Hej, uanga Jessicamik ateqarpunga. Uanga Ninimik. Uanga Julia. Inuaqqat aallartippoq. Ullumikkut decembarip 15-iat. Hej, taamaammat Jessicalu, Julialu, studiatsinni pulaartorivagut. Ii, ullumikkumi taavaana ilaassuseqarniartoq. Siullermik maani arlaannik ammartariaqarpunga meeqqat. Hej. Aakkua. Oj, aakkua qulaatungaaniipput ammarnikuusarpassuagut ilaatigut juullerpaluttoqarput poortukkat. Taava aamma aakkua kikkunuku Blu-ray-ikkut ilaqutariit. Pattagiaqalersimavoq. Una qitsuruna. Qitsuruna. Ila. Løbehjuli. Ullumikkumita suna ammassavarput? Jessica, illit ammassaviuk 15? Qaa? Naamik taava. Aana. Aana. Ammaruminaalaartarput. Imaaliulaarlugu. Ui. Ui. Ii, misileriaruk. Oj. Sunaana? Pinguin. Pinguin. Wow. Oh my God. Peerneqaaq. Peerneqaaq. Qanoq ilaa ilinniarli. Imaluunniit. Ii. Meeqqat, ilissi qanoq ittuuppat ammartagaatisi? Uanga oqarnikuuvunga aamma sukkulaajunngitsunik ammartariaqarpunga. Ullaakkut uanga sukkulaatorusunnaavorlu. Ilissi qanoq ittuunik ammartariaqarpisi? Suli ammartagasinngilanga. Aa, okay. Danmarkiminngaanniit aamma bestilliinnikuupput. Aa, wow. Taava takusinnaavara soorluuna risengrødiliorpasilersugut. Ila. Mamarivisigit? Assut. Ila, siullermik. Tamaavimmi piareeqqapput, grødrisit, immuk, imeq, akulerussassagut tamaavimmi tassa piareeqqapput. Ja, taava. Una allerpaasumiippamita una. Yes. Taava. Syvimik periarutsigu. Kia ukkuissavai, illit? Yes. Tamarmik. Ja. Ja. Assa. Una maanga iligallarniartigu ila. Ii, meeqqat, ilissi aamma risengrød mamarivisi? Taava immummikkuiseriarutta. Aa, ai, imeq. Suli uanga aamma ilinniarama. Kukkulaartuungajaavittarpunga suli. Tamakkuissava? Yes. Sinera kuiumarpara imaluunniit. Aa! Jee. Una aalaterut atorumaarpoq. Matugallassanerpara. Ja. Ila matulaarniarlara. Taratsoqanngitsoq takusinnaavara. Immaqa taratsunik aallilaaruma. Hej, uunga utaqqiisaa ingeriarlusi, sumi atuarnerlusi, qassit klassiga qassinerlu ukioqarnerlusi, meeqqat oqaluttuutilaarniarsigit. Aap. Aat. Aap. Qaa, aallippallalerpunga. Aap. Illit siulliuniarit. Uanga 12-årigivunga. Uskimiikkaluarpunga kisianni matugami taava qinngorpami café tamarmiikkallarpugut. Uanga aamma 12-årigivunga. Nuussuup Atuarfiani atuarpunga. Suna. Tassa. Ja. Aallippallakkama. Aku. Taava kanelit sioraasinut akuleruttarpaa aamma. Ila. Taava risengrød piareeraangata qaavatigut sioraasut kanelinik akuukkat akulaartarpagut. Aamma punnilerneqartarput. Naamariarlugu. Tralalala. Tipigit. Ila. Juullisut. Maannamut. Tassaarput. Alissaatseeqanaa. Isumaqarlunga tamaavimmik piareeqqasut. Ima nissiaqqat toqqorsimavaat arlaannut. Aqamani. Oj. Nissiaqqat immaqa toqqorsimavaat. Maanguna. Tipi. Assut. Alitsivit. Ja. Ja. Immaqa suli atoqqilaalaannguarlugu ila. Nunga atoqqinnikkit. Juu, juu, juu. Ugguuna takulaassavara. Qanoq annertutigisumik taratsinersut. Ja. Suli naamappa? Naamik, akoqqilaarsinnaavoq. Joo. Taratsigereeginnassavagut. Ila. Waa. Taanna alussaateeraama tuinnartoq. Alussaateeqqat marlunnik tigusinikuugaluarama. Nissiaqqanik. Immaqaana ilissi nissiaraasusi. Qulaassuakka. Arlaat ammariaruniuk qulaatungaa. Yes. Wii. Sådan. Toqqassava? Ja. Sådan. Yes. Risengrød taarmikuusaamis. Uanga kisianni qangarsuarli. Qangarsuarli. Uanga. Ii, alianaassaagut taava. Ila. Hej. Qassinik ukioqarlusi ilissi kammagiilerpasi? Mikisuara immaqa inunngorli. Ila. Mikisuararsuullusi nalunngisariilerpusi. Pissutigalugu anaanasi aamma nalunngisariikkamik. Aamma uanga nalunngisariikka. Nuunuutigisarnikuuakka. Mikisuararsuusi ima paarisarnikuuakka. Ila. Asseqarpoq aamma assiitigivakka. Marluullutik ujameqaramik taakkua best friend. Uummataasa. Kammagiinnerpaaq uummataasa, uummataasa aveqqasaq qeqqatigut. Taava assilinikuuakka taamaattumik atalersissinnagaat immaqa 10-åringikkut 9-åringillara. Sukataartupilussuuvoq. Aalaterujoortarpaat. Mariarlutigu aalaterujoorniartigu. Tassaana uanga suli iganeq imaluunniit makkuliorneq ilinniarujooriga suli. Iganerusarnikuugaluarpunga. Kisianni tassaana angutaatiga. Ilaa nalunngilarsitaatsianngorma. Angerlarsimaffimmi igasorigipput. Igaavik mamartarnermi taava igaavik nererusuttuaannangajallugit. Ui, atuarfimmi igaffeqarami. Ilinniarsi. Misilinnikuusiuk taava igasarlusi arlaannik sanillusi? Aamma illit? Kisianni ilaanni Uskimiikkallarluta sanasarnikuuvugut. Aa, ja. Uskimi uanga første klassinngornikuuvunga. Taava suli første klassiullunga atuarfik uanga nuunuuppunga. Atuarfinni aallarteriarlunga atuarfik uanga nuullunga. Nuussuup Atuarfiani. Taava første klassimi 10. klassimut Nuussuup Atuarfiani. Illit atuarfigisanni maannakkut. Taava qangama, sususimaajuna, juullimi tuniniaasusi. Sananikuusassinnik. Aa, Nuussuup, ja. Atuarfiani. Juulipasar, immaqa taama taasarpaat. Juulipasaartut Nuussuup Atuarfianukarama. Sananikuusaanik alakkaalluta ilinniartitsisorinikuusakka ilai naapeqattaarlugit, ilai oqatsiassapput: Naa, utoqqaliallaqaanga. Takullugu nuunuutiganassariga. Imminut utoqqaliallinneralaarlutik. Tisi. Makku aalateqqilaariarutsigit. Ataatamaanut sumiusoq? Rumænia. Rumænia. Rumæniami juullisiornikuuisi? Naa, kisianni taakani 4-åriginngikkuma 3-årigiinnikuuvunga. Aa, oj, eqqaamavit? Aa, okay. Uanga 3-åriullunga, 4-åriullunga eqqaamavallaanngilara susoqarnikuunersoq. Illit eqqaamasaatit amerlasimangaarami eqqaamallugu allaat. Taava Rumæniamiut oqalussinnaavit? Puigornikuuara. Aa. Wow. Kisianni ilaa tuluttut paasersualaarsinnaavutit. Illit aamma. Ai, uanga maluginiarnikuuara maannakkut meerarpassuit tuluttut pikkorittupilussuusut. Arlaat alatilaarniarlugu. Taava. Uanga aneernersuaq tuluttut maannakkut aamma suli immaqa pikkorippallaanngilaq. Qassinik immaqa qatanngutaqarpisi? Uanga ataaseq aamma qatanngutitaaqqissuunga anaananaartoqarpoq. Oj. Sarliussaavimmi taanna nukappiaraq imaluunniit niviarsiaraq. Maannakkut nukaqarputit immaqa ilaa. Ja. Taava immaqa tulliani nukappiaraq. Illit qassinik immaqa qatanngutaqarpit? Pingasuuvugut, marlunnik nukaqarpugut. Oj. Niviarsiararpar. Ilissi niviarsiararpassuit uanga nuunuutiga nukappiarartatuai. Qaqugukkuma inuuissiortarpisi? Juli 8. Uanga marsi 20. Marsi 20. Sivisoorujussuusarami ilaa ukua sanallugit. Taava. Immaqa kinertikkiartuaarpat immuk akurujoorsinnaanngissavarput. Kuillattaarlugu. Juullimut sunik ønskernikuuisi? Kissaateqarpisi? Uanga Sheinimi immaqa bestillillunga, Atis? Naa, kukilerisarama taava kukilerissutit. Fiilerisassat, nammineq imaattortarpoq. Ikeriarlugu imaattortarpoq. Ai. Illimmi? Oh? Okay. Suli naluarakku. Juullimi qanilliartuaarlunga. Uanga oqarnikuuvunga ilaquttakka ilagigukkit naammagalugu. Imaluunniit ernera meeqqerivimminngaanniit angerlaassisarami. Ernerma tunisinnaappangaluunniit nuannaassaanga. Nammineq sanaarisamini. Angerlaassinikuuvoq ukioq kingulleq appelsiinat agguararsimariarlugit taava allunaasamut ammalortunngorlugit nivinngagassaanngorlugit sanaannikuuaa. Ui, aamma aataal taamaasiornikuuvugut. Aa, oj. Juullimi sutortarpisi? Risengrød imatut. Tuttu. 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 Uanga aamma. Suppe. Tuttusuppe. Aa, yay. Aamma qeerlutuutortarpugut. Uanga soorlu qeerlutuutortarpugut immaqa aamma tuttu. Savaasinnaavorluunniit. Taavalu risalamande. Unammilluta. Ilaa. Uanga ukioq kingulleq imaat. Ajugaagama 200-innallugu. Gaa. Uanga ajugaanikuunngilanga. Ukiut 29, 30-liissaanga, suli ajugaanikuunngilanga. Arralaartarpunga. Aa, ja. Ima tulliani misileerusuttunga, unammilluta ujamiliarillugu oorit, taava atillugu, taava unammilluta, taava aperivakkit asuligooq. Aa. Angutaateqarpit, taava aappeertariaqarluni, aappiiginnarluni. Taava aappeeraangat ujamia tigusarlugu. Naa, naameeruit, taava ujamia tigussaaq. Okay. Aappeeruit, taava tigussaaq. Okay. Aa, ja. Isuma torrak. Taava kinamita ujameqarnerpaassagaluarpa. Ila. Ulluinnarni sulerisarpisi? Aneertarpugut ilaatigut klubbertarluta. Frederik tukkusarluta. Ja. Immissinnut takusaatarpisi? Uagut aamma atuaqatikora Kajami atilik. Eqqaamavara immaqa sivisuumik immitsinnut takusaassuartarnikuugatta ilissinnut ukioqarluta. Taava sivisuumik immitsinnut takusaannikuunata, kiisami akuerisaagatta. Immaqa akuerisaanngilaarnikuusimagunaratta. Taava weekendertoq anaanaga sianerfigalugu, Kaja anaanaminnut sianertoq. Hej, Kajakkunnut takusinnaavunga. Taava immaqa Kaja anaanaminnut aperivoq, Nininnut takusinnaava? Akuerisaagatta pississaarsoqarluta immitsinnut qilluta nuannaangaaratta. Ui, aap, mikisuulluta, mikineruvillaratta aamma taamaattoq. Aa. Soorlu pulaarsinnaagakku pissittaarluarlugu. Taava aamma eqqaamavara Kajakkunnik pulaarluta toqqortaannikuugatta. Niviarsiararpassuulluta toqqortaalluta. Taava uanga eqqaamanngilara kinalu. Aat kisianni atuaqatikkuga arlaat WC-mut toqqoratta. Saagoqqasoq nassaaritinik ajulerluta. Taava qanoq pinerpoq aggerpalummat uffarfiup kuutittarfia aallartittoorlugu atisaqaannarlugu taava uffarfik aallartittoq. Ai. Taava nassaaritippisigit? Illakusuleratta nillialerluta nassaaritippugut. Nå, naammassiliippata, imaluunniit naammassippata. Nå. Uteqqissaagut, ilaa? Yes. 2 minutter qalaartussaammat immut maannakkut kuillattaalerpara. Arlaat alatissavaa. Immut oqimaalaarami. Arlaata? Ii. Oj, oj, oj. Kuilaalerpara. Ui. Yes. Taava qalanniarneri sivisulaartussaammata. Ila aalaterujoornerani immaqa piariilerpata takoqqiinnarutsigu. Aa, ja. Nini piareerput. Ii. Kiisami sivisulaartaramik ila. Taava sivisuumik aalatersuataarnikuuagut. Kiisami naammassipput. Kuisinnariarutta. Kuisissavassi? Ja. Yes. Assa. Amerlasoorparparparpar. Arlaata uku tigoriarunagit. Taava Juliamut. Imaluunniit. Ja. Ilana. Taava Pernillakku. Taakku. Uunga qanoq. Taava uku. Tikini atorpa. Tikini atorpa. Uanga. Uanga sioraasileqqaariarlugit taava punnilertarpakka. Qeqqatigut. Uunagaarmata. Taava uanga siullermik sinaaninngaanneerisarpakka. Sinaaniittut kissarnerusaramik. Taava qeqqaniittut uunarnerulluni. Sinaaniittut kissarneruarlutik qeqqaniittut uunarnerulluni. Ja. Una qamareeriaratsigu. Maa. Isivinnguatsinni angilaaginnariarutta. Nauna. Mama. Taste test. Usinaa tungaani aamma. Skålisaagut. Wee! Mamat. Juulli taannaqaaq. Ila. Ilissi taava qatanngutipassuasi ilagalugit. Nulliliorujussuusi. Taava aappaagu illit aamma qatanngussaaqqissimariaruit. Pingasunngussaasut taava ila. Mama. Illimmita qatanngussaaqqikkumaarnerlutit. Ataatanni taamaallaat qatannguteqarpoq. Taava anaananni kisimiittoq. Nuanneraluaannarpoq pulaartoralusi. Ila. Ilissi aamma nuannisarpisi? Juulli qanillilereeriarmat arlaannik meeqqanut imaluunniit nalunngisassinnut juullimut pilluaqqusilaarusuppisi? Kikkummita? Illit juulli. Kammalaateqarpisi aallarnikut? Naa, kisianni Aishakkut. Ila. Aja. Ja. Taakkua juullissamut pilluaqquarsinnaavagut. Ila. Kisianni juullimi maanga. Aa, okay, taava tikiliivipput. Yay! Ajunngilaq taamaappat. Hej, ataasinngorpat tullianimita. Kinamita pulaartorumaarpara taavalu tamatumunamita suliussaanga. Qujanarujussuaq pulaartuisinnaagassi. Meeqqat ataatsippaassavagut. Ila. Yay. Meeqqat. Bye.